Le père a des idées préconçues sur les femmes. Il les aime, mais il les pense admirables servantes, aides et réconforts. Il les aime ainsi. Et bien que son discours plaide parfois pour une certaine égalité, la pensée fondamentale, celle qui génère ses actes, ses attitudes, sa ligne de vie, est que les femmes restent des êtres fragiles, dont l'essence est de se consacrer à leur époux, leurs gosses et accessoirement à quelques talents de distraction. Écrire, cette voix intérieure, on la trouve un jour parce que peut-être il n'y a pas de passage extérieur. On est muré, ou simplement hors temps, hors mouvement, hors norme. Le fleuve de la vie ne sort pas alors qu'il creuse la pierre sous laquelle on dort et meurt pour faire son chemin. Et on le sent, on entend ces bruits, l'érosion que cela provoque, les fondrières du silence. Le murmure fraise dans le calcaire. On hisse sa propre falaise de plus en plus haute à mesure qu'on approfondit son cours. Sentir l'érosion qui ravine et reconnaître dans les pétrifications creusées ses lignes, ses traces, son écriture. Gravée ensuite obstinément, parce qu'en quelques heures seulement, cette voix peut se couvrir de lianes, l'enchevêtrement dur d'éboulis définitifs. Voix intérieure, évanescente, facile à dissiper, à faire s'écrouler en fuite. On peut si facilement adopter le profil d'un courant d'air, autre fluide, une dissipation de gestes, tout pareil à l'évaporation des écumes. Ne parle-t-on pas de voix aussi, matière de transparence, elle, sans cesse soumise à d'étranges contraintes? Voilà que l'on parle beaucoup pour ne rien dire qui soit nécessaire, une voix s'éteignant dans le fluide tout. Fluide, fleuve, ruisseau, silence échoué. L'eau qui habite son lit peut se retirer dans des soubassements ou déborder et s'accaparer l'ordre conventionnel des choses. On décide alors de la déporter, d'étais, de béquilles. On met l'onde dans le canal avec des choses d'écluses, avec des doses d'écluses, à ouvrir, à fermer. On se croit inépuisable. Rien ne saurait altérer le flux jusqu'à ce qu'il s'arrime à son tour au sable des trucs naufragés, parvenus si loin, là où d'autres voies navigables bruissent aussi. Et dans l'immensité, on ne sait plus se reconnaître parmi la mer.